Psaume 51. Après la mort d'Uri, David, reconnaissant son péché, demande pardon à Dieu et qu'il lui envoie son esprit pour le garder de continuer à pécher. Il s'offre à instruire les autres et à prier pour Jérusalem qui est la vraie Église. Miséricorde aux pauvres vicieux. Dieu Tout-Puissant, dans ta grande clémence, use en ce jour de ta douceur immense pour effacer mes crimes odieux. Oh, lave-moi, lave-moi tout entier de mon péché qu'ici-bas rien n'efface. Je suis bien sale, et pour me nettoyer, daigne verser sur moi l'eau de ta grâce. Plein de remords, mon cœur vit en émoi. Je sens le poids de fautes écrasantes, et même, hélas, mon péché se présente incessamment, noir et laid devant moi. Devant toi seul j'accomplis mon forfait. Tes yeux m'ont vu commettre cette offense. Ton jugement apparaîtra parfait, et tu seras juste dans ta sentence. Je le sais bien, et je l'ai toujours su. L'iniquité prit avec moi naissance. J'emporte en moi la cruelle évidence. Dans le péché ma mère m'a conçu. Par-dessus tout, tu aimes, je le sais, la vérité de notre conscience. Qui suis-je, hélas, moi à qui tu faisais voir les secrets de ta grande science? L'hysope en main, viens me purifier. Je n'aurai plus aucune souillure. Lave mon âme, elle deviendra pure. Plus blanc que neige est l'homme gracié. Entoure-moi selon ton bon plaisir, de chants de joie, enfin, et d'allégresse. Les eaux brisées par toi vont tressaillir, et tout en moi vivra dans ta tendresse. Tu as assez regardé mes forfaits, détourne d'eux la clarté de ta face. Dans ta pitié non seulement efface ce grand péché, mais tous ceux que j'ai faits. Ô Créateur, en moi daigne créer un cœur tout pur, une vie authentique, pour que je puisse encore t'agréer. Ranime en moi cet esprit véridique. Ne permets pas que je me trouve exclu de ta présence et qu'enfin de martyr, ton Saint-Esprit de mon cœur se retire. Rends-moi la joie de ton salut. L'humble bonheur de l'enfant pardonné, oui, qu'un esprit généreux me soutienne. L'humble fierté du service ordonné, et qu'enfin libre, enfin je t'appartienne. Je ferai voir aux pécheurs tes sentiers, à ceux qu'il faut avertir sans attendre. Les égarés à toi voudront se rendre, ils reviendront convertis volontiers. Efface, ô Dieu de ma rédemption, la trace encore sanglante de mon vice, et je n'aurai plus qu'une passion, c'est de clamer ta bonté, ta justice. Ouvre, Seigneur, mes lèvres, s'il te plaît. J'ai trop parlé de tout ce qui me touche, mais je désire aujourd'hui que ma bouche fasse connaître à chacun tes bienfaits. Si tu voulais que sous nos coups mortels, des boucs, des bœufs tombent pour ton service, je l'aurais fait, mais sur tes saints autels, tu n'aimes guère un pareil sacrifice. Le sacrifice agréable vraiment à l'Éternel, c'est une âme souffrante, un cœur soumis, une âme pénitente. Cela, Seigneur, te plaise en tout temps. Traite Sion dans ta grande bonté, ô Seigneur Dieu, et partout fortifie. Jérusalem, ta très humble cité, ses murs tiendront si tu les édifies.
alors les cœurs seront bien disposés. Les dons seront comme tu les demandes, alors les bœufs, ainsi que tu commandes, sur ton autel seront mis et posés. Psaume 52. David rabat ici l'orgueil de Doeg, qui se vantait d'avoir trahi les sacrificateurs. Il est certain que Dieu, dans sa justice, ne laissera pas un tel crime impuni. Dis-moi, malheureux qui te fie, en ton autorité, d'où vient que tu te glorifies de ta méchanceté? Quoi qu'il en soit, le bon secours de Dieu poursuit son cours. Ta langue complote sans cesse et semble proprement un rasoir affilé qui blesse en coupant finement. Le mal te plaît plus que bonté et plus que vérité. À tout propos qui peut venir, voilà que tu te mets, ou si Dieu viendra te détruire, langue fausse à jamais. Arbre sans fruit, coupé par Dieu, jeté loin de ton lieu. Méchant, jusqu'à la racine, tu seras arraché. Les justes, en voyant ta ruine, auront le cœur touché. De tes malheurs, ils se riront, voilà ce qu'ils diront. C'est celui qui n'a daigné prendre l'Éternel pour soutien. Il voulait tout seul se défendre, comptant sur ses grands biens. Il pensait être assez rusé pour toujours s'en tirer. Mais moi, dont tout l'espoir se fonde, ô Dieu, sur ta bonté, je demeure encore en ce monde comme un arbre planté, un vert olivier au milieu de la maison de Dieu. Je veux bénir ta grâce immense, j'espère en ton saint nom, je dis toujours ta bienveillance, car sans fin tu es bon, et tes fidèles chaque jour éprouvent ton amour. Psaume 53. Ce psaume est presque identique au psaume 14. L'homme insensé, dans son cœur dit et croit, il n'y a pas de Dieu. Toute sa vie est corrompue et ses actes dévient. Non, pas un seul ne marche vraiment droit, ni toi, ni moi. Dieu, du haut du ciel, a regardé ici. Tous les humains en sa pleine science, voit-il quelqu'un qui ait l'intelligence et dont le cœur est pour premier souci de plaire à lui? Au monde entier, il trouve que chacun s'est fourvoyé sur des chemins damnables, que tous se sont rendus abominables. Faisant le bien, il ne s'en trouve aucun, non, pas même un. Quel sens ont-ils, tous ces pernicieux, qui font toujours le mal, jamais ne changent? Mon pauvre peuple est donc le pain qu'ils mangent. Sans conscience, ils sont insoucieux du Dieu des cieux. Ils trembleront à toute occasion, car Dieu rompra les os des adversaires, Dieu renversant leurs projets téméraires. Tu les verras pleins de confusion, sainte Sion. Oh, quand enfin de Sion sortira, pour Israël la pleine délivrance, quand Dieu mettra le terme à sa souffrance, alors la joie en Jacob régnera, tout fleurira. Psaume 54. C'est la prière que fit David quand il fut trahi par les gens de Ziph dans 1 Samuel 23 à 26. Exemple remarquable de confiance à l'égard des promesses divines. Ô Dieu Tout-Puissant, sauve-moi. Par ton nom que les saints bénissent, par la vigueur de ta justice, rétablis enfin mon bon droit. Daigne prêter attention aux mots qui sortent de ma bouche. Ô Dieu, que ma prière touche ton immense compassion. Un cœur barbare et furieux anime la troupe ennemie. Ces gens en veulent à ma vie.
Il ne pense jamais à Dieu. C'est Dieu pourtant qui me maintient, par le prompt secours qu'il me donne. Dieu, dis-je, se trouve en personne dans la troupe qui me soutient. Sur mon ennemi tombera le mal qu'à tort il me souhaite. Alors, Seigneur, par sa défaite, ta promesse s'accomplira. Alors, en pleine liberté, d'un cœur pur et sans artifice, j'irai t'offrir un sacrifice et rendre hommage à ta bonté. À mes malheurs, tu as pourvu, tu m'accordas la délivrance, en exécutant ta sentence, sur mes ennemis, je l'ai vu. Psaume 55. Les plaintes de David décrivent les outrages et les violences dont il était victime, persécuté comme malfaiteur. C'est un appel à Dieu pour qu'ému de pitié, il délivre son serviteur et punisse la cruauté de ses ennemis. Exauce, ô mon Dieu, ma prière. N'oppose pas une barrière. Ô suppliant qui se présente, écoute-moi, exauce-moi, tandis qu'en priant devant toi, je m'agite et je me tourmente. J'entends les cruelles menaces des ennemis qui me pourchassent. Ils versent sur moi leurs outrages, car ces gens n'ont rien respecté, ils m'ont toujours persécuté. Leur cœur est enflammé de rage. Au-dedans, mon pauvre cœur tremble, et les frayeurs de mort ensemble viennent sur moi pour me détruire. Je suis saisi de tremblement, recouvert d'épouvantement, et contraint à la fin de dire : Ah, qui me donnera des ailes, comme aux craintives colombelles, afin de m'envoler bien vite et me reposer, car voilà, jusqu'au désert et par-delà, je m'en irai faire mon gîte. Je pourrais gagner de vitesse ce mauvais vent qui nous oppresse, et la tempête qu'il déchaîne. Seigneur, divise ces pervers, brouille leur langage divers. Chez eux, je n'ai vu que la haine. Jour et nuit, violences et querelles font le tour de leur citadelle. Tout est ruiné par leur furie. La fraude et la méchanceté trônent partout dans la cité et font régner la tromperie. Jamais celui qui me diffame n'avait montré ce cœur infâme. J'avais prévu d'autres offenses. Celui qui s'élève sur moi n'avait pas de haine autrefois. J'aurais préparé ma défense. Mais tu me fais ce mal extrême, toi que j'aimais comme moi-même, et que je citais en exemple. Avec plaisir nous échangions tous nos secrets et nous allions d'un même pas jusqu'au Saint-Temple. Que la mort les happe et les serre, qu'ils descendent vivants en terre, car, hélas, toute violence a pris domicile chez eux, mais moi j'invoquerai mon Dieu, et mon Dieu sera ma défense. Au début de chaque journée, à son milieu puis en soirée, je lui dis toutes mes alarmes. Il est mon salut et ma paix, j'échappe à ce monde mauvais. Dieu fait cesser le bruit des armes. Dieu m'entendra, lui l'immuable, dont l'empire est toujours durable. Il punira leurs maléfices, car rien ne change dans leur cœur, ils se moquent bien du Seigneur, et seront obstinés dans leurs vices. La main qu'on prétendait nous tendre se retourne et voudrait nous prendre. Violent cette amitié jurée. Le méchant fait des compliments, plus mou que beurre nous cachant la guerre en son cœur allumé. Sa parole est douce et glissante, comme l'huile et pourtant perçante, ainsi qu'une pointe affilée. Remets tout à Dieu, il viendra te soutenir, il ne veut pas que la justice soit foulée.
C'est toi, grand Dieu, dont la justice fait tomber dans le précipice ceux qui s'éloignent de ta face. Ces hommes de ruse et de sang s'éteignent prématurément, mais moi, je compte sur ta grâce. Psaume 56. Ce psaume contient une description des injures et des accusations fausses dont David a souffert. Il rend grâce de ce qu'il en a été délivré. Miséricorde à moi, pauvre, affligé, ô Seigneur Dieu, car me voilà mangé par ce méchant qui me tient assiégé et tous les jours m'oppresse. Mes envieux me dévorent sans cesse, car contre moi leur grand nombre se dresse. Ô Dieu très haut, mais quand la peur me presse, c'est en toi qu'est ma paix. En l'Éternel je me glorifierai, pour sa promesse encore je le louerai. Voilà pourquoi je ne craindrai jamais ce que l'homme peut faire. Tous mes propos partent d'un cœur sincère, mais leur malice y donne un sens contraire. Enfin, ma perte est leur plus grande affaire, et leur suprême espoir. En s'assemblant, ils montrent leur pouvoir, puis, embusqués, m'espionnent pour savoir où vont mes pas, car leur but est d'avoir ma vie en leur puissance. Ils comptent sur leur ruse, sur la chance, pour réussir toujours dans l'existence. Mais, ô Seigneur, par ta juste vengeance, tu les terrasseras. J'allais errant, mais tu comptais mes pas. Garde là-haut mes larmes d'ici-bas. Dans ton registre, ô Dieu, n'est-ce pas, qu'elles furent inscrites? À ma prière, on pourra voir la fuite de l'adversaire en troupe déconfite. J'en suis certain, Dieu guide ma conduite et me délivrera. Pour louer Dieu, ma voix s'élèvera. Pour sa promesse, oui, mon cœur chantera. Louange à Dieu, car il m'accordera la paix qu'il a promise. En l'Éternel, mon espérance est mise. D'aucun mortel je ne crains l'entreprise. Vouée à toi, mon âme ira soumise, ô Dieu, vers ta bonté. Un jour, Seigneur, je pourrai m'acquitter. En te louant, tu l'as seul mérité. Car de la mort, c'est toi qui m'as tiré, par ta grâce divine. Tu me soutiens quand ma force décline, et devant toi, Seigneur Dieu, je chemine, avec tous ceux qu'en ce monde illumine encore ta clarté. Psaume 57. Bref récit des épreuves dans lesquelles David a été secouru par Dieu, comme il l'avait demandé. Le psaume s'achève par une action de grâce. Pitié, mon Dieu, pitié encore pour moi. Tout mon espoir se réfugie en toi. Jusqu'au moment où l'épreuve cruelle aura passé, je demeure avec foi dans ce refuge à l'ombre de tes ailes. Ô Dieu très haut, mon cri s'adressera, toute ma vie en lui s'accomplira. La vérité, la grâce que j'implore viendront du ciel quand il me sauvera, rendant confus celui qui me dévore. Je vis, hélas, au milieu des lions, de boutefeux qui jettent des brandons. Pour nous blesser, ils ont des dents pointues. Leur langue, habile en dénonciation, est un poignard dont la pointe est aiguë. Ta gloire, ô Dieu, s'élève sur les cieux. Fais-la briller ici-bas, en tout lieu. Vois les filets tendus pour me surprendre. Vois ma détresse, ils ont ces envieux. Fais un fossé devant moi pour me prendre. Eux-mêmes sont tombés dans leur fossé. Mon cœur en est, ô Dieu, tout redressé. Mon cœur s'égaye, étant plein d'assurance. Louange à toi, qui m'as tant exaucé.
Je veux chanter, clamer ma délivrance. Allons, ma langue, allons, réveille-toi. Vous, harpe et luth, levez-vous avec moi. Au point du jour, je ne peux plus me taire. Je te louerai partout, mon Dieu, mon roi, chantant devant les peuples de la terre. Car jusqu'aux cieux se hausse ta bonté, jusqu'au plus haut du ciel ta vérité. Élève-toi sur le ciel de lumière, révèle-toi dans ta divinité, et fais briller ta gloire sur la terre. Psaume 58. David étant injustement accusé, proteste de son innocence et demande à Dieu de le soutenir. Ô conseillers puissants qui êtes, ligués ensemble contre moi, montrez un peu de bonne foi. Êtes-vous des juges honnêtes? Enfants d'Adam, estimez-vous que vous rendez justice à tous? Au contraire, âme déloyale, ce n'est qu'au mal que vous pensez. Vous ne pesez pas la bonté dans vos balances inégales. Les méchants se sont éloignés du Dieu vivant dès qu'ils sont nés. Ils ne font depuis leur enfance que se fourvoyer en mentant. Ils portent du venin autant qu'un serpent rempli de nuisances, un cobra sourd et se bouchant l'oreille au plus harmonieux chant. À quoi sert la voix magicienne de l'enchanteur le plus prudent? Ô Dieu, montre en cassant leurs dents que la vraie puissance est la tienne. Brise les crocs des lionceaux qui ont, Seigneur, le cœur si faux. Comme s'en vont des eaux courantes, d'eux-mêmes ils s'écouleront. Les flèches qu'ils décocheront tomberont par terres impuissantes. Ils fondront de même façon que l'on voit fondre un limaçon. Comme l'avorton qui trépasse sans avoir vu le jour briller, comme un fruit sans maturité, il faut que Dieu brise et fracasse leurs jeunes épines avant qu'elles menacent en montant. Alors, dans sa réjouissance, l'innocent longtemps oppressé, voyant le pervers terrassé, par une si juste vengeance, baignera ses pas dans le sang de ce criminel en disant: L'innocent ne perd pas sa peine, c'est une grande vérité. Quoique le juste ait supporté, c'est une chose bien certaine. Il est un Dieu qui juge ici, les bons et les mauvais aussi. Psaume 59. Assiégé par le roi Saül, dans 1 Samuel 19, dans une situation presque désespérée, David prend Dieu à témoin. Sûr de son innocence, il invoque le secours divin et manifeste son espoir d'être délivré. Mon Dieu, l'ennemi m'environne, mais jamais tu ne m'abandonnes. Garde-moi des gens irrités qui veulent sur moi se jeter. Délivre-moi de l'adversaire qui ne demande qu'à mal faire. Sauve-moi des sanglantes mains de ces meurtriers inhumains. Voilà qu'ils espionnent ma vie. Les plus forts contre moi s'allient. Seigneur, je ne leur ai rien fait. Je n'ai commis aucun méfait. Ils sont préparés, ils s'élancent. Mais tu connais mon innocence. Regarde-les et lève-toi pour t'avancer entre eux et moi. Ô Dieu des puissances, viens vite. Toi, grand Dieu des Israélites, viens dans ton indignation, visiter toute nation. Sois pour eux sans miséricorde, quand leur iniquité déborde. Ils vont grondant comme des chiens, çà et là, quand on n'y voit rien. Ils trottent, jasent et médisent, leur langue est un fer qu'ils aiguisent, car, disent-ils, quoi qu'il en soit, qui est-ce qui nous aperçoit? Un jour, il faudra que tu ris,
Seigneur, de leur forfanterie, et ces peuples si vaniteux devront te voir se moquer d'eux. Toute force vient de la tienne, et pour cela, quoi qu'il advienne, j'attends calmement ton secours, ma citadelle est ton amour. Dieu qui veille sur nous sans cesse, viens au-devant de ma faiblesse. Dieu me fait voir mes ennemis, selon mes vœux enfin soumis. Ne leur ôte pas la vie, de peur que mon peuple n'oublie. Par ta force, rends-les épars, disperse-les de toutes parts. Seigneur, notre unique défense, renverse-les par ta puissance. Leur bouche, en propos pleins d'excès, fait elle-même leur procès. Qu'ils soient pris dans leur orgueil même, vraiment leur malice est extrême. Ils ne profèrent tous les jours que faux et injurieux discours. Ah, que ta colère s'allume, enfin contre eux et les consume. Oui, les consume entièrement. Achève enfin ton jugement. Afin qu'on vienne à reconnaître le Dieu de Jacob comme maître, dont l'empire s'étend partout, d'un bout du monde à l'autre bout. Ils reviendront dans la soirée, leur fureur est démesurée. Comme des chiens, ils hurleront, et dans la ville, ils rôderont. Mais un jour, la faim âpre et forte les chassera de porte en porte. Ils devront aller se coucher, n'ayant rien trouvé pour mâcher. Alors, à gorge déployée, ta gloire sera publiée. Nous voulons, dès le point du jour, chanter ta force et ton amour. Car tu as été ma retraite, et dans le danger ma cachette. Je veux faire tout mon effort pour te chanter, Dieu, mon support. Car mon Dieu est ma forteresse, mon refuge dans la détresse. Je l'ai bien expérimenté. Dieu pour nous est plein de bonté. Psaume 60. Ayant remporté des victoires sur ses ennemis, David reconnaît qu'elles sont au fond l'œuvre de Dieu. Il a l'assurance que le Seigneur le maintiendra jusqu'à la fin. Ô Dieu qui nous a repoussés, qui nous a longtemps dispersés, nous avons subi ton courroux, tourne-toi maintenant vers nous. Tu fis trembler notre pays, sous tes coups il est démoli. Guéris sa blessure cruelle, car tu vois comment il chancelle. Tu nous as traités rudement, c'est d'un vain détourdissement que ton peuple s'est abreuvé, mais depuis tu as relevé l'étendard de tes serviteurs, qui te révèrent dans leur cœur, pour que bien haut on le déploie, et que ta vérité se voie. Or donc, afin que tes amis échappent à leurs ennemis, sauve-nous par ton bras puissant, réponds à mon appel pressant. Mais quoi? Du lieu saint aujourd'hui, Dieu nous parle et nous réjouit. Sichem sera mon héritage, le Val de Sukkot mon partage. Galaad et sa région demeurent en ma possession. Manassé, comme tout mon bien, sans aucun doute m'appartient. Éphraïm, peuple grand et fort, mon casque plus précieux que l'or. Juda, fidèle à mon service, sera mon sceptre de justice. Mais je traiterai par ailleurs, comme un vase de déshonneur, Moab pour sa méchanceté, cuvette où je lave mes pieds. Édom à moi doit être aussi, je jette mon soulier sur lui. Terre philistine, sois prête à fêter demain ma conquête. Par qui serais-je en sûreté, conduit dans la forte cité? Qui est-ce qui me conduira en Édom et m'y guidera? Ne sera-ce pas toi, mon Dieu, qui, nous chassant de lieu en lieu, n'accompagnais plus nos armées de tes faveurs accoutumées? Quand l'ennemi passe à l'assaut,
Viens à notre aide, ô Dieu très haut, car n'avoir que l'homme terrien, pour son salut, c'est n'avoir rien. Dieu nous rendra forts et vaillants contre nos plus durs assaillants. Quand on remporte la victoire, à lui seul en revient la gloire. Psaume 61. David, déclarant comment il a été exaucé dans ses prières, en rend grâce à Dieu et il envisage l'avenir avec confiance. Écoute-moi quand je crie, je te prie. Ô mon Dieu, exauce-moi. Du bout du monde, mon âme te réclame, triste et n'espérant qu'en toi. Fais-moi monter sur la roche dont l'approche, et l'accès m'est interdit, car tu es ma forteresse qui se dresse face à tous mes ennemis. J'aime ton saint tabernacle, l'habitacle, qu'à jamais je choisirai, l'abri très sûr et fidèle, sous ton aile, où l'on trouve la vraie paix. Tout ce que mon cœur désire, je peux le dire, ô Dieu, que tu m'en fais don, car je reçois en partage l'héritage de ceux qui craignent ton nom. Ajoute ainsi des journées, des années, aux jours heureux de ton roi. Il en verra la durée, assurée, de siècle en siècle par toi. Devant Dieu son règne ferme et sans terme, demeure en sécurité. Donne-lui pour sauvegarde ces deux gardes, ta grâce et ta vérité. Voilà comment, en cantique authentique, sans fin je t'adorerai, voulant chaque jour qui passe rendre grâce, tel est le vœu que je fais. Psaume 62. Se voyant délivré de ses ennemis, David décrit leur méchanceté. Il exhorte les fidèles à se reposer hardiment en Dieu et en sa providence, alors qu'il n'y a que vanité dans l'homme et toutes ses entreprises. Mon âme en son Dieu seulement a trouvé son apaisement. Mon salut vient du Dieu fidèle. Il est mon rocher, mon salut. Oui, l'on trouve un calme absolu à l'abri de sa citadelle. Jusqu'à quand travaillerez-vous, au mal et à la mort de tous? Vous-même tomberez en ruine, ainsi qu'un vieux mur tout penchant ou qu'un vieux manoir s'écroulant sous le poids du temps qui le mine. Du poste où Dieu nous a placés, ces gens voudraient nous renverser, en s'arrogeant le droit d'exclure. Mentir est pour eux un plaisir, ils ont fait semblant de bénir, et c'est encore une imposture. Mais toi, mon âme, patiemment, compte sur ton Dieu seulement, car en lui mon espoir se fonde. Il est mon rocher, mon salut, mon refuge, et je ne crains plus aucune menace en ce monde. Dieu est ma gloire et mon secours, ma forteresse est son amour. En lui seul ayez confiance, pour tout homme il est un appui, épanchez vos cœurs devant lui, retrouvez enfin l'espérance. Qui que tu sois, faible ou puissant, homme, tu n'es qu'un fils d'Adam. Une vapeur sans consistance. Tous nos savoirs, tous nos projets, que pèsent-ils? Moins, en effet, qu'un souffle au creux d'une balance. N'assurez pas vos lendemains sur des crimes, sur des larcins. Gardez-vous d'espérances folles. Si vos trésors ont augmenté, que vos cœurs ne soient pas plantés en une chose si frivole. Dieu nous parla plus d'une fois. Je suis attentif à sa voix. Il nous révèle sa puissance. Toi qui viendras rendre, Seigneur, à chacun selon sa valeur, grande est aussi ta bienveillance. Psaume 63.
Pour l'instruction des fidèles, David expose comment il a eu recours à Dieu dans toutes ses épreuves. C'est ainsi qu'il a trouvé la consolation et la force nécessaires. Ô Dieu, mon Dieu en qui je crois, dès le matin je te réclame, et je sens défaillir mon âme, tant elle a soif, oui, soif de toi. Comme un sol dont les puits sont vides, tout mon corps mât et altéré n'a cessé de te désirer en ces lieux déserts et arides. Je voudrais encore une fois contempler ta force et ta gloire, ainsi que dans ton sanctuaire, je l'ai aperçu autrefois. C'est qu'à l'existence elle-même, il faut préférer ta bonté. Mes lèvres pourront exalter à jamais ton honneur suprême. J'annoncerai que tu es bon, tant que ma voix n'est pas éteinte. Je bénis ta grâce très sainte, j'élève mes mains en ton nom. Ainsi que de moelle et de graisse, je me sens tout rassasié, et mon chant qui t'est dédié, joyeusement monte sans cesse. Quand dans mon lit je me souviens de ta souveraine puissance, tout au long de la nuit je pense que c'est toi seul qui me soutiens. Car dans nos détresses mortelles, tu nous as permis de tenir, je peux encore me réjouir, caché sous l'ombre de tes ailes. Je t'ai remis tout mon destin, que mon être entier t'appartienne, que ta main droite me soutienne, je ne veux pas d'autre butin. Mais ces gens qui me font la guerre, en tâchant de me supprimer, iront se fondre et s'abîmer dans les profondeurs de la terre. On les verra passer au fil, du glaive est jeté sur la voie, les renards en feront leur proie, ainsi, hélas, finiront-ils. Le roi joyeux de la victoire, en son Dieu se réjouira, alors tout homme exultera, qui témoignait du Dieu de gloire. Celui qui préfère mentir et nous repaître de fumée aura lui la bouche fermée, personne pour le garantir. Psaume 64. Sous forme de complainte, David nous révèle d'abord la cruauté et les ruses de ses ennemis. Il reconnaît ensuite la bonté de Dieu qui lui a donné la victoire. Ô Dieu, je gémis et je prie. Mon cœur se répand devant toi, car le mal est plus fort que moi. De toute puissance ennemie, sauve ma vie. Hélas, tant d'âmes sont acquises. Aux crimes et aux complots divers, cache-moi loin de ces pervers et des braillards qui favorisent leurs entreprises. Ils ont des langues affûtées, perçantes comme des poignards, et comme flèches, comme dards, d'aigres paroles effrontées, trop bien jetées. Ils comptent bien porter atteinte, en cachette à l'homme innocent, par surprise en le trahissant. Ils font fi de toute contrainte, de toute crainte. Ils sont obstinés à mal faire, parlent des coups qu'ils vont tenter, disant sûrs de l'impunité, qui découvrira cette affaire? On peut la faire. Leur intelligence est habile, à contempler leur passion, pour eux aucune intervention ne fut jamais trop difficile, ni trop subtile. Mais voilà ce qui me rassure, Dieu se prépare et tirera, quand pas un d'eux n'y pensera, leur infligeant une blessure soudaine et sûre. Par leur propre langue exécrable, eux-mêmes ils se ruineront, alors beaucoup réfléchiront, voyant le mal insupportable qui les accable. Les humains rendront témoignage à l'œuvre du Dieu souverain. Ils craindront sa puissante main et rendront à ses grands ouvrages leur juste hommage.
En l'Éternel, la joie immense de l'homme juste éclatera, et tout cœur droit le bénira, ayant la vie en abondance en sa présence. Psaume 65. Ce psaume contient une description des bienfaits et des grâces que Dieu continue sans arrêt et sans fin de faire à son Église. Ô Dieu, la gloire qui t'est due t'attendra dans Sion. Notre adoration en ce lieu te sera rendue. Et puisque tu veux bien entendre chacune de nos voix, tous les humains viendront se rendre directement vers toi. Toutes les sortes d'injustices avaient gagné sur moi, mais tous nos péchés et nos vices sont abolis par toi. Bienheureux l'homme, on peut le dire, qu'il te plaît d'adopter. Dans tes parvis, il se retire, tu l'y fais habiter. Des biens du palais de ta gloire, nous nous rassasierons. Des biens de ton vrai sanctuaire, nos âmes jouiront. Selon ton amour indicible, ô Dieu, tu nous maintiens. De ta haute façon terrible, tu répondras au tien. Tout espère en toi dans ce monde, jusqu'au lointain pays, bordé par la mer si profonde, qui en fait le circuit. Saint de tes forces redoutables, de splendeur revêtu, tu tiens les monts fermes et stables, par ta seule vertu. Dès que tu veux, la mer bruyante doit aplanir ses creux. Tu calmes l'émeute inconstante des peuples quand tu veux. Voyant tes œuvres sans pareilles, les gens de tous côtés sont étonnés de tes merveilles dans l'univers entier. Des bords où le matin rayonne jusqu'à l'Occident, c'est ta seule bonté qui donne tout plaisir évident. Si la terre souffre, tarit, tu viens la visiter, et les grands trésors de ta pluie tombent pour l'arroser. L'eau qui de tes ruisseaux dégorge coule pour la nourrir, afin que le froment et l'orge puissent croître et mûrir. Les sillons enivrés se trempent, la terre s'aplanit, tu la mollis, tu la détrempes, et son germe est béni. La saison passe couronnée, de tes biens on peut voir, quelle richesse chaque année, des cieux tu fais pleuvoir. Il pleut sur les déserts en fête, que l'on voit reverdir, les coteaux et les montagnettes semblent se réjouir. Alors on voit dans les campagnes 1000 troupeaux divers, les vallons au pied des montagnes, de grands blés sont couverts. Et cette abondance champêtre réjouit de ces champs, dans leur beauté qu'on voit paraître les coteaux et les champs. Psaume 66. Ce psaume est consacré à la bonté de Dieu. Il l'a fait sentir jadis à son peuple. Il l'a ensuite éprouvé par diverses afflictions, puis il l'a soulagé et secouru. À la fin, le prophète rend Dieu témoin de la sincérité de sa foi. Ce psaume nous met en garde contre l'ingratitude. Louez Dieu, peuple de la terre. Chantez la gloire de son nom. Remplissez la planète entière de vos chants d'adoration. Dites, oh, que tu es terrible, Seigneur, en tout ce que tu fais. Tes ennemis, maître invincible, t'adulent pour avoir la paix. Que ta majesté glorieuse soit adorée en l'univers, que ta louange précieuse soit dans nos chansons, dans nos vers. Venez, rendez-lui vos hommages, et jugez d'un commun accord si tant de merveilleux ouvrages sont d'un autre que du Dieu fort.
il a tari la mer si fière, puis son peuple encore grâce à lui, à pied sec passa la rivière, et chacun s'en réjouit. Sa seigneurie est éternelle, il veille sur chaque pays. Tout homme se montrant rebelle sera toujours des plus petits. Peuple, venez sans plus attendre pour bénir le nom du Seigneur. Il faut que chacun puisse entendre, louer sa gloire et son honneur. C'est lui qui garde notre vie. Sans lui, nous ne subsistons pas. Et quand notre route dévie, c'est lui qui redresse nos pas. Car tu nous as mis à l'épreuve, tu nous as, dis-je, examinés. Comme l'argent que l'on éprouve, tu nous as au feu affinés. Tu nous as tous laissé nous prendre au filet de nos ennemis. Et si nos reins ont dû se tendre, sous les fardeaux, tu l'as permis. Les gens sont montés sur nos têtes, comme sur le dos d'un chameau. Nous avons, comme pauvres bêtes, passé par le feu et par l'eau. Rafraîchi par ta pleine grâce, ton peuple est pleinement heureux. Et moi, Seigneur, devant ta face, j'irai pour accomplir mes vœux. Oui, je confirme et je confesse les vœux que j'avais prononcés, et que du temps de ma détresse, mes lèvres t'avaient exprimés. Je t'offre maintes belles bêtes que ton autel va consumer, béliers, boucs et bœufs que j'apprête et dont la graisse va fumer. Vous qui respectez sa puissance, venez m'écouter en ce lieu. Je dis, plein d'une joie immense, tout ce que m'a donné mon Dieu. Car il écoute ma prière, il m'a répondu chaque fois, et c'est du fond d'un cœur sincère que je le loue à pleine voix. Si j'avais nourri des pensées, de fraude et de duplicité, Dieu qui voit les choses cachées aurait cessé de m'écouter. Mais c'est un fait, je le proclame. Oui, le Seigneur m'a entendu. Doux et attentif à notre âme, seul espoir de l'homme perdu. Loué soit mon Dieu favorable, qui m'a volontiers écouté, et de moi, pauvre misérable, n'a point retiré sa bonté. Psaume 67. C'est une prière pour la prospérité de l'Église qui comprend non seulement le pays de Judée, mais toute la terre sur laquelle la grâce de Dieu devait se répandre à la venue de notre Seigneur Jésus-Christ. Dieu nous soit doux et favorable, nous bénissant par sa bonté, et de son visage admirable, qu'il fasse luire la clarté, pour qu'on puisse apprendre au monde à se rendre sur le bon chemin, que dans sa détresse, chaque humain connaisse le salut divin. Que partout les foules s'enchantent de pouvoir t'adorer, Seigneur, que toutes les nations chantent à ta gloire et à ton honneur. Tu juges les hommes, tous tant que nous sommes, équitablement. Dans ton grand mystère, tu conduis sur terre chacun d'eux vraiment. Ô Dieu, tous les peuples du monde chantent l'honneur qui t'appartient. La terre en fruits sera féconde. Dieu, notre Dieu, nous fait ce bien. Oui, que Dieu nous fasse connaître sa grâce. Et nous bénissant, ô mortel, écoute, mortel, ne redoute que le Tout-Puissant. Psaume 68. La grandeur infinie de Dieu est ici glorifiée. Sa puissance à laquelle David attribue ses victoires, la bonté paternelle avec laquelle il a racheté et préservé son peuple. De là, David se glorifie en Dieu de la royauté qui lui a été accordée et maintenue, selon la promesse divine. Un des textes les plus poétiques et parfois les plus obscurs de tout le recueil.
Que Dieu se montre seulement, ses ennemis soudainement devront quitter la place, le camp des révoltés éparses, épouvantés de toutes parts, fuira devant sa face. On les verra soudain s'enfuir, comme l'on voit s'évanouir une épaisse fumée, comme la cire fond au feu, ainsi des méchants devant Dieu, la force est consumée. Mais en présence du Seigneur, les justes chantent son honneur, leur bonheur est immense, voyant les méchants qui s'en vont, leur joie est si grande qu'ils ont sauté plein de puissance. Chantez le Seigneur, il est bon, psalmodiez, louez son nom, et sa gloire immortelle, car sur la nue il est porté, son nom est plein de majesté, l'Éternel il s'appelle. Réjouissez-vous devant lui, il est des pauvres sans appui, le Père des bonheurs, il est des veuves le soutien, c'est lui le vrai Dieu qui se tient dans son haut sanctuaire. Dieu remplit d'enfants les maisons de ceux qui, de longues saisons, ont vu leur foyer vide. Il délivre les prisonniers, mais retient ceux qui l'ont renié dans un désert aride. Ô Dieu, l'on vit quand tu menais ton peuple et que tu cheminais dans le désert horrible, les cieux qui fondaient en sueur, la terre frémissant de peur à ton spectacle terrible. Le mont Sinaï s'ébranlait, ô Dieu d'Israël, et tremblait en voyant ton visage. C'est toi, puissant Dieu, qui as fait ruisseler la pluie à souhait sur ton saint héritage. Quand celui-ci fut affaibli, tu l'as en entier rétabli. Là tes troupeaux demeurent, tu répands des biens infinis, les plus pauvres en sont fournis, tu ne veux pas qu'ils meurent. C'est toi, Seigneur, dont la bonté et la puissance fit chanter cette troupe pudique de jeunes filles qui venaient, pendant que l'ennemi fuyait, prononcer ce cantique. Ils se sont enfuis, les grands rois tout en désarroi. Eux, les foudres de guerre, on a vu les femmes sortir de la maison pour répartir leurs trésors et leurs terres. Vous, au teint sec et basané, que les peines avaient fané, vous ne différez guère de ceux que l'on voit tout noircis, d'avoir été toujours assis à l'ombre des chaudières. Vous reluirez comme ferait l'aile d'un pigeon qui serait de fin argent bruni, dont le plumage étincelant l'a fait paraître en s'élevant d'un or très fin jauni. Car dès que vint le Tout-Puissant, contre les grands rois les chassant de sa terre promise, le pays devint blanc et beau, pareil au mont Salmon là-haut, où la neige est assise. C'est le mont de Dieu merveilleux, plus beau que vous, monts orgueilleux, monts basants dans les nues, monts escarpés, d'où vient ceci, que vous nous menacez ainsi de vos roches cornues? Il plaît à Dieu de retenir le mont d'ici pour s'y tenir. Telle est sa bienveillance. Ainsi le Seigneur désormais veut y résider à jamais. Voilà notre assurance. Les anges sont des millions qui servent Dieu par légion et sans cesse le prient. Sur eux tous, depuis son saint lieu, comme au Sinaï, notre Dieu étend sa seigneurie. Ô Seigneur Dieu, tu es monté, sur les hauteurs tu as dompté et conduit des rebelles. Tu répandis à pleine main de si beaux dons sur les humains et les rendis fidèles. Tu dispersas tes ennemis, afin que parmi tes amis tu fasses ta demeure. Que Dieu soit loué tous les jours,
Dieu, dis-je, qui de son secours nous soutient, nous rassure. Notre Dieu, c'est le Dieu sauveur, lui qui montre aux siens sa faveur. Par maintes délivrances, c'est l'Éternel, c'est le Dieu fort, à qui les portes de la mort doivent l'obéissance. C'est notre Dieu, c'est lui qui rompt à grands coups la tête et le front de ceux qui le haïssent, le crâne chevelu de ceux qui ne sont jamais paresseux pour assouvir leurs vices. Je défendrai mon peuple élu, dit l'Éternel, car il m'a plu. De Basan, l'orgueilleuse, il sera sauvé, je le veux, tiré du gouffre dangereux, de la mer périlleuse. Alors ton pied se baignera dans le sang qui regorgera de la tuerie extrême, et tes chiens lécheront le sang du corps des ennemis gisants et de leur chef lui-même. Ô Dieu, toi-même es apparu, mon Dieu, mon roi, l'ont aperçu, marchant avec ton arche. Les chantres d'abord s'avançaient, les joueurs d'instruments après continuaient la marche. Avec les tambourins au milieu, chantant les louanges de Dieu, les filles rassemblées disaient aux enfants d'Israël, louez le Seigneur éternel, en saintes assemblées. Voici Benjamin est venu, lui le petit est devenu chef des autres provinces. Juda le fort s'y est trouvé, Zabulon y est arrivé, Nephtali et ses princes. Ton Dieu t'envoie et te fait voir, Israël, tout ce grand pouvoir, conduisant ton affaire, ô Dieu qui veut tant nous aimer, agis en nous pour confirmer ce qu'il t'a plu de faire. Du temple saint que ta bonté protège la sainte cité, ses royales offrandes, mais disperse de toutes parts avec leurs armes les pillards qui rassemblaient leurs bandes. Renverse tous ces forts taureaux, ces foules venant par troupeaux, que tant de haine dressent. Mais les rebelles à tes pieds, permets qu'enfin, humiliés, ils t'offrent leurs richesses. Les seigneurs d'Égypte viendront, les Africains accourront, vers leur Dieu les mains jointes. Chantez à Dieu, princes et rois, psalmodiez à pleine voix ses louanges très saintes. Je dis le Seigneur glorieux, plus élevé que tous les cieux, qu'il a formé lui-même, lui qui fait bien haut résonner, sa grande voix fait tonner par son pouvoir extrême. Confessez qu'il est tout-puissant, sur Israël resplendissant, dans sa gloire indicible, et qu'au ciel il a élevé le clair témoignage gravé de sa force invincible. À toi dont le nom glorieux est révéré dans les saints lieux, qu'honore ta présence, à toi qui fais notre bonheur, à toi, grand Dieu, soit tout honneur, force et magnificence. Psaume 69. La condition humaine dans sa détresse, et particulièrement celle du juste accusé à tort et opprimé par les méchants. David, qui marchait avec son Dieu dans l'humilité et la prière, demande justice. Il attend que Dieu punisse les coupables comme il le mérite. Confiant de l'exaucement qui viendra, il se prépare à rendre grâce. Psaume souvent cité dans le Nouveau Testament. Je t'en supplie, ô mon Dieu, sauve-moi. Les grandes eaux m'ont saisi jusqu'à l'âme. Dans le bourbier très profond et infâme, je suis plongé, j'enfonce, tu le vois. Je n'ai plus pied, l'eau m'emporte, si las, d'avoir crié que j'ai la gorge sèche. Je suis à bout, mon Dieu, ne tarde pas. Je n'y vois rien, la douleur m'en empêche.
J'ai contre moi plus de vindicatifs, qu'il n'est resté de cheveux sur ma tête. Des gens puissants ont juré ma défaite, acharnés tous contre moi sans motif. Me réclamant ce que je n'eus jamais, tu vois, ô Dieu, leurs prétentions sont hautes. On me dit fou, qui suis-je, tu le sais, toi qui connais mes plus secrètes fautes. Ô Seigneur, tu peux sous ton pouvoir faire trembler la puissance des armes. Tu vois combien mon sort remplit d'alarmes, ceux dont tu fus toujours l'unique espoir. Dieu d'Israël, que ceux qui t'ont cherché n'aient jamais honte en voyant qu'on m'outrage, car c'est pour toi que je suis tant blâmé, et le scandale a couvert mon visage. Dans ma famille, on cherche à m'oublier. Je suis quelqu'un d'inconnu chez mes frères, mais ta maison m'est sans cesse plus chère. Son zèle ardent me dévore en entier. Quand des méchants ont osé t'insulter, quelle douleur a ressenti mon âme. J'en ai pleuré et j'ai longtemps jeûné, et pour cela d'autant plus on me blâme. Vêtu d'un sac comme un homme en prison, je m'humiliais malgré les moqueries. L'élite en fait bien des plaisanteries, et les buveurs m'ont mis dans leurs chansons. Mais, ô mon Dieu, j'ai vers toi mon recours, en la saison de ta volonté bonne. Autant béni celui de ton retour, fais que bientôt je l'entende qui sonne. Délivre-moi de ce bourbier profond, arrache-moi de la vase où je glisse, délivre-moi de ceux qui me haïssent, et de ces eaux d'un abîme sans fond. Le fil de l'eau dans lequel je suis m'emporte au gouffre, empêche que j'y entre. Il fermait la gueule de son puits pour m'engloutir au fin fond de son ventre. Ta bonté n'est que douceur et pitié. Exauce-moi, Seigneur, dans mes demandes. Déploie en moi tes grâces les plus grandes. Tourne vers moi ton regard d'amitié. Ne cache pas la clarté de tes yeux, ô serviteur accablé de tristesse. Hâte-toi donc, miséricordieux. Réponds enfin au cri que je t'adresse. Approche-toi dans ta grande bonté de ma pauvre âme et rachète ma vie. Et, en dépit des pressions ennemies, délivre-moi de la captivité. Tu vois l'état dans lequel ils m'ont mis, les déshonneurs, la honte qu'on m'a faite. Devant tes yeux sont tous mes ennemis, ta connaissance en demeure parfaite. L'opprobre m'a rompu le pauvre cœur, et je languis sans trouver l'assistance d'un seul ami, hélas, vaine espérance, personne n'associe de ma douleur. J'attends de l'aide, elle n'existe pas, et nulle part la pitié n'est intègre. Ils ont mêlé du fiel à mon repas, et quand j'ai soif, on m'offre du vinaigre. Fais que leur table et les banquets qu'ils font soient un filet, un piège où ils se plongent, et fais tourner en des mots qui les rongent tout plaisir et le repos qu'ils ont. Obscurcis-les d'un tel aveuglement que de leurs yeux toute clarté s'en aille. Fais chanceler leurs reins à tout moment, que leur vigueur en plein chemin défaille. Répands sur eux ton indignation, que ta colère ardente les visite. Qu'en leur maison plus personne n'habite, que tout y soit en désolation. Ils affligeaient celui que tu frappais, ces malheureux n'en avaient pas de honte, et la douleur de ceux que tu blessais, c'est en riant chez eux qu'on la raconte. Ajoute ces péchés à leurs péchés,
et que pour eux ta bonté soit tarie. Raye leur nom de ton livre de vie, qu'avec les bons ils ne soient pas comptés. Tout affligé, tout souffrant que je sois, tu es ma force et ma haute retraite. Ô Dieu, ton nom sera chanté par moi, j'exalterai ta justice parfaite. Car, ô Seigneur, ces hymnes plairont mieux qu'un animal offert en sacrifice. Les humiliés alors se réjouissent en me voyant, ô vous qui cherchez Dieu. L'espoir renaît, votre cœur revivra, car Dieu entend les plus pauvres du monde. Non, le Seigneur ne méprisera pas les siens captifs dans la fosse profonde. Adorez-le, louez-le, terre et cieux, mer et poissons, vous qui nagez en elle, car Dieu viendra sauver Sion la belle, et dans Juda ranimera les feux. La place est faite aux servants du Seigneur, ils s'y tiendront avec leur descendance. Enfin, tous ceux qui aiment ton honneur y recevront aussi leur résidence. Psaume 70. Ce psaume reproduit presque textuellement la fin du psaume 40. Ô mon Dieu, viens me secourir. C'est en toi qu'est mon espérance. Seigneur, hâte ma délivrance. Sans toi, je ne peux plus tenir. Que ceux qui pourchassent ma vie soient remplis de honte et d'effroi. Que ceux qui s'en prennent à moi retournent dans leur infamie. Que tous ceux qui me disaient « Ah, ah !» me pourchassant avec délices, soient payés de leurs bons offices, par le sort qu'on me préparera. Que ceux qui cherchent ta présence trouvent le bonheur absolu, que ceux qui aiment ton salut chantent toujours ta grâce immense. Ô Dieu, mon aide et mon sauveur, tu me vois pauvre et misérable. Seigneur, toujours si secourable, hâte-toi donc en ma faveur. Psaume 71. Prière instante d'un homme âgé. Ayant toujours espéré en Dieu, il lui demande d'être secouru et délivré de ses souffrances. Il rappelle les reproches et les moqueries dont les méchants l'accablent. Ayant fait l'expérience de la bonté du Seigneur, il lui demande que quand la force lui manque, la grâce divine vienne à son secours. Exhortation finale à persévérer dans la foi et l'espérance. Je place en toi mon espérance. Comment aurais-je peur d'être déçu, Seigneur, car j'implore la délivrance, que ta justice accorde avec miséricorde. J'en appelle à ta sainte garde. Sois pour moi tous les jours le refuge où je cours. Tu décides ma sauvegarde. Je n'ai pour forte place, pour château que ta grâce. Hors de la main du méchant homme, hors, dis-je, de la main du pervers inhumain. Tire-moi, mon Dieu, car, en somme, je m'attends, je m'adresse à toi dès ma jeunesse. Depuis l'instant de ma naissance, quand je sortis du corps dont tu m'as mis dehors, je place en toi ma confiance, parlant toute ma vie de ta gloire infinie. Je passe pour quelqu'un d'étrange, mais tu m'as revêtu de force et de vertu. Remplis ma bouche de louanges, que chaque jour je chante ta splendeur qui m'enchante. Voici le temps de la vieillesse, et tout perd son éclat. Ne me rejette pas. Ma propre force me délaisse, que ta paix m'environne, puisque tout m'abandonne. Car mes ennemis se répandent en discours contre moi, pleins de mauvaise foi. Contre moi leur fureur est grande. Je les sens qui m'épient, on les voit qui s'allient. Allons, disent-ils,
qu'on l'empoigne. Il est sans feu ni lieu, abandonné de Dieu. Je suis perdu si tu t'éloignes. Mon Dieu, viens vite étendre les bras pour me défendre. Que les ennemis de ma vie soient tous confus, perdus, et de honte éperdus. Me nuire est leur plus chère envie, tandis qu'en patience, j'attends ton assistance. En louange perpétuelle, ma bouche annoncera ta louange et dira tes miséricordes nouvelles. Tu nous fais tant de grâce, leur nombre nous dépasse. Sans timidité, je m'avance, contemplant les hauts faits que le Seigneur a faits. Je maintiendrai la connaissance de la justice unique que tu nous communiques. Tu m'enseignas dès ma jeunesse, et j'ai dit jusqu'ici tes merveilles. Aussi, jusque dans ma blanche vieillesse, près de moi reste encore, ô mon Dieu, que j'adore. Je parlerai de ta puissance, aux vivants comme à ceux qui viendront après eux. Vraiment, ta justice est immense, ô Dieu, car tes merveilles sont toutes sans pareilles. Ô Dieu, qui te serait semblable? Tu permets tant de maux et tant de durs travaux, puis ta main nous est secourable. Ma vie était perdue, et tu me l'as rendue. Des creux abîmes de la terre, tu sors ton serviteur, tu accrois sa grandeur. Quand on m'a déclaré la guerre, tu m'as donné courage en montrant ton visage. Mon Dieu, sur les cordes des viols, nous voulons te chanter pour ta fidélité. Saint d'Israël qui nous console, il faut que je te joue un psaume qui te loue. Mes lèvres, d'une joie extrême, psalmodieront, Seigneur, ta gloire et ton honneur. Mon âme répondra de même, étant toute élevée vers toi qui l'as sauvée. Ta justice est source de vie, et je ne peux cesser un jour de l'annoncer. Loin de toi, dans leur infamie, avec leurs maléfices, s'en vont ceux qui haïssent. Psaume 72. Prière pour que le règne de Dieu arrive par Jésus-Christ. Prophétie concernant l'étendue, la justice, la félicité et la longue durée de ce règne, le tout sous la figure de celui de Salomon. Donne tes lois, Dieu véritable, au roi pour bien régner. Offre ta justice équitable au Fils qui lui est né. Il fera régner la justice, chassant l'iniquité, se montrant aux pauvres propice et rempli d'équité. On pourra voir sur les montagnes la paix croître et mûrir, et par coteaux et par campagnes la justice fleurir. L'homme du peuple qu'on oppresse l'aura pour défenseur. Il sauve le pauvre en détresse, réprimant l'oppresseur. Ainsi donc, chacun et chacune au roi t'honoreront, tant que le soleil et la lune à leur tour brilleront. Il vient comme pluie agréable, tombant sur prés fauchés, et comme une rosée aimable sur les terroirs séchés. Sous ce roi fleurira la joie, des justes en tout lieu, tant que la lune dans sa voie fera le tour des cieux. Car d'une mer large et profonde jusqu'à l'autre mer, de l'Euphrate aux confins du monde, le roi doit dominer. Les Éthiopiens quittant leur terre s'inclinent devant lui. L'ennemi léchant la poussière lui rend hommage aussi.
On vient à lui par la mer Creuse, des îles d'Occident. Les rois de l'Arabie heureuse apportent des présents. Tous les rois viendront sans nul doute et se prosterneront. Les nations soumises toutes aussi le serviront. Aux pauvres qui l'appellent, il donne la délivrance ainsi qu'au chétif qui n'a plus personne pour prendre soin de lui. Aux affligés, aux misérables, se montre sa pitié. Il sauve d'un sort lamentable les plus déshérités. Il protège des violences les pauvres malheureux. Leur sang, par sa clémence, a du prix à ses yeux. Tous vivront, le roi communique, à tous l'or de ses bas, et sous son règne magnifique, chacun le bénira. Il y a du pain pour tout homme, les épis au printemps, sur les coteaux frémiront comme les arbres du Liban. On verra dans la paix civile fleurir tous les métiers, et les habitants de la ville croître comme les blés. On redira sans fin la gloire de ce roi sans pareil. Son renom sera en mémoire tant qu'il fera soleil. Les nations sont rassurées sous ce roi vigoureux, et bénissant leur destinée, le disent bienheureux. Dieu, le Dieu des Israélites, qui sans secours aucun fait des merveilles sans limite, soit béni de chacun. À tout jamais que l'on bénisse son nom très glorieux, et que la terre se remplisse de sa gloire en tout lieu. Psaume 73. Le prophète nous montre par son exemple que la prospérité temporelle des méchants et les épreuves des bons ne doivent pas scandaliser les fidèles. Il faut élever sa pensée jusqu'à Dieu. On comprendra alors que les méchants s'en vont en fumée et que les bons entrent dans une félicité éternelle. Le psalmiste décide donc de ne jamais abandonner le Seigneur. Psaume efficace contre les tentations du monde. En vérité, Dieu est très doux pour son Israël et pour nous. Si l'on conserve avec droiture sa conscience entière et pure, et pourtant j'ai bien failli voir mes pieds quitter le bon sentier, mes pas ne cessaient de glisser, je commençais à perdre espoir. Oui, je me suis senti jaloux de la chance qu'ont tous ces fous. Je ne pouvais sans grand malaise voir les méchants tant à leur aise. Ils ne souffrent guère, ils n'ont point de privation jusqu'à leur mort. Ils ont le corps allègre et fort, ils sont dispos, pleins d'embonpoint. Quand tout le monde a tant de maux, ceux-ci sont en paix, en repos. Ils ne partagent pas les peines de notre condition humaine. Aussi l'orgueil, comme un carcan, lasse leurs gros coups arrogants. La brutalité à couvert, comme d'un manteau ces pervers. La graisse leur pousse les yeux hors de leur visage orgueilleux. Bien souvent leur succès dépasse les désirs de leur cœur rapace. Cyniques dans tous leurs projets, fiers des mauvais tours qu'ils ont faits, ils parlent haut en effrontés, aux justes qu'ils ont tourmentés. Leur bouche ira bien jusqu'au ciel, clamer leurs discours démentiels. Leur langue si fausse et vilaine, dans le monde entier se promène. Et les enfants de Dieu ainsi, se voyant verser tout le temps une eau d'angoisse et de tourment, reviennent toujours à ceci. On s'interroge,
L'Éternel, du haut de son trône immortel, est-il possible qu'il regarde ici-bas pour y prendre garde? Ceux-ci ne valent rien du tout, et cependant on voit comment ils vivent très heureusement, munis de leurs biens jusqu'au bout. C'est donc en vain que j'ai tâché, que mon cœur ne soit pas souillé, voulant en toute conscience laver mes mains dans l'innocence. À quoi sert que je sois battu, bien affligé journellement, en subissant un châtiment dès que le jour est apparu? Mais quoi, tenir de tels discours serait trahir à mon tour. Malgré tout, je suis de la race des enfants de ta sainte grâce. Il m'a fallu donc réfléchir avant de comprendre cela, mais toujours ce point me sembla bien difficile à éclaircir. Jusqu'au jour où, dans le saint lieu, je comprenne les plans de Dieu, considérant les précipices où tous ces révoltés finissent. Au bout du compte, on voit qu'ils sont placés sur des terrains glissants, et tu les fais en un instant rouler dans l'abîme sans fond. Chacun se demande comment ils ont pu si rapidement perdre leur vitalité, fondre, et dans le néant se confondre. Tout leur orgueil est effacé avec l'éclat de leur faux bien, comme un songe qui n'est plus rien dès que le sommeil est passé. Alors qu'en mon raisonnement, je me troublais fort aigrement, et que je sentais ma pensée bien fort poignante et offensée, j'avais donc perdu mes esprits, et quand je m'en prenais à toi, j'étais une bête, je crois, quelqu'un qui n'avait rien compris. Dans tout ce que j'ai supporté, je suis resté de ton côté, car dans mes plus grandes détresses, tu prends ma main, tu me redresses. Le conseil que tu m'as donné me guidera fidèlement. Je serai ainsi amené en gloire et en contentement. De tout ce qu'au ciel j'aperçois, qui sera mon Dieu sinon toi? Me forgerai-je en ce bas monde quelque divinité seconde? Je sens ma force défaillir, Seigneur, et mon cœur empirer. Tu restes pour moi le rocher et l'appui qui ne peut faillir. Car celui qui te quittera, on est sûr qu'il succombera. S'il n'est loyal à ton service, il faut que tout homme périsse. Je veux donc m'approcher de toi. Je n'ai pas de plus grand bonheur que de rester près du Seigneur et d'annoncer tous ses exploits. Psaume 74. Ici, l'Église, réduite à une extrême désolation et se plaignant que Dieu s'est éloigné d'elle, demande pardon de ses péchés. Elle se fonde sur les nombreuses délivrances que Dieu a accordées jadis à son peuple et surtout sur la promesse par laquelle il avait adopté les enfants d'Abraham. D'où vient, Seigneur, que nous sommes épars? Depuis longtemps ta colère enflammée répand sur nous une épaisse fumée, même sur nous les brebis de tes parcs. Ah, souviens-toi que tu as racheté, il y a bien longtemps cet héritage, le peuple acquis que tu pris en partage, ce mont Sion où tu as habité. Debout, Seigneur, viens pour exterminer à tout jamais la bande sacrilège qui n'a pas craint de ravager le siège de ta splendeur où tout est ruiné. Là où jadis ton nom était chanté, on a jeté des cris abominables, ils ont dressé leurs emblèmes damnables, là même on voit leurs emblèmes plantés. Chacun a vu travailler ses pervers à démolir ta sainte forteresse, comme au milieu d'une forêt épaisse,
menant la hache à tort et à travers. Tes beaux lambris taillés si richement, dont ta maison naguère fut ornée, avec grands coups de hache et de cognée, sont maintenant brisés entièrement. Nous portons tous le deuil de ta maison. Ils ont livré au feu le sanctuaire, ils ont souillé puis rasé jusqu'à terre le lieu qui fut l'abri de ton saint nom. Ah, disait-il, saccageons, brisons tout. Ils nous ont fait une mortelle guerre. On a brûlé tous les lieux de prière. Le feu les a consumés jusqu'au bout. Nous n'avons plus de signes parmi nous de ton amour. Les prophètes se cachent, et l'on ne voit plus personne qui sache quand cessera le feu de ton courroux. Jusque à quand, ô Dieu, souffriras-tu que l'ennemi t'outrage en pleine face? Faut-il qu'il ait toujours autant d'audace pour mépriser ton nom plein de vertu? D'où vient cela que tu retiens ta main et que de nous ta droite se retire? Il faudra bien un jour que tu la tires hors de ton sein pour secourir les tiens. Ô Dieu, c'est toi depuis les anciens temps, qui es mon roi, le maître de ce monde. Toi qui nous vois dans la peine profonde et nous sauvas du danger si souvent. Tu as fendu la mer par ton pouvoir et fracassé la tête des baleines, si bien qu'un jour les rives étaient pleines de monstres morts que tu nous as fait voir. Puis tu livras le grand monstre des eaux aux habitants du désert comme viande, et du rocher par ta puissance grande, tu fis jaillir fontaines et ruisseaux. Tu as tari des grands fleuves le cours, à toi le jour, à toi la nuit humide, car c'est ta main qui a fait et qui guide le beau soleil, clarté de tous les jours. C'est toi qui as, selon ta volonté, distribué de ce monde l'espace. L'été brûlant et l'hiver plein de glace, ne sont-ils pas œuvres de ta bonté? Mais souviens-toi que par tes ennemis, ô Éternel, ta gloire est abaissée. Ils ont osé dans leur rage insensée braver ton nom, se croyant tout permis. Hélas, ne livre pas entre les mains de ces cruels ton humble tourterelle. Ne laisse pas dans la nuit éternelle ces malheureux qui pourtant sont les tiens. Regarde encore l'alliance que tu fis, puisque la terre est presque ensevelie, en nuit profonde et de méchants remplie, et sous le poids d'iniquité gémit. Ne permets pas que l'opprimé honteux s'en aille avec le cœur et les mains vides, mais donne aux faibles, aux pauvres que tu guides, de célébrer ton saint nom tout joyeux. Éveille-toi, défends ton droit, Seigneur, et souviens-toi de cet outrage infâme que l'insensé te fait, car il te blâme, de jour en jour, méprisant ton honneur. Oublierais-tu ces cris, tous pleins de fiel, cette clameur qui t'insulte toi-même, et tant de voix du vice et du blasphème, de plus en plus s'élevant vers le ciel? Psaume 75. Ce psaume célèbre la providence de Dieu, par laquelle il gouverne le monde entier et ordonne tout avec droiture. L'orgueil des moqueurs et de tous les gens profanes est rabattu. Seigneur, chacun te louera, tous unis nous te louerons, car la gloire de ton nom près de nous s'approchera. Les hauts faits de tes bontés par nous tous seront chantés. Quand le moment est venu, je juge en pleine équité, car le pays ébranlé s'en va s'il n'est pas soutenu. J'affermirai ses piliers
que l'on voit déjà pliés. Ne soyez plus insensés, dirai-je à ces étourdis. Et vous, méchants si hardis, front si fièrement dressé, levez la tête moins haut, vous parlez plus qu'il ne faut. D'où vient l'élévation et la grandeur d'un vivant? Ni du sud, ni du levant, d'aucune direction. Dieu seul règne et à son gré, abaisse et peut relever. Dieu tient dans ses fortes mains un vase tout rougissant, du vin que le Tout-Puissant va verser sur les humains. Tous les méchants en boiront, à la lie ils suceront. Je veux chanter à jamais l'honneur du Dieu de Jacob, qui seul règne sur le globe. Partout je proclamerai que l'orgueil est fracassé et le juste rehaussé. Merci d'avoir écouté cet enregistrement de la Bible. N'hésitez pas à le partager. Vous pouvez également télécharger la version MP3 sur le site Un Héros dans le net. Vous avez le lien dans la description. En visitant notre chaîne, vous allez également trouver d'autres versions de la Bible en audio, ainsi que plusieurs ressources pour étudier la parole de Dieu. Toutes ces ressources sont mises à votre disposition gratuitement. N'hésitez pas de nous faire un don si le Seigneur vous le met à cœur en utilisant le lien qui est également dans la description. Merci encore et que Dieu vous bénisse.